Mayong adlaw no mga kabistado no. Ari kita subong no sa isa ka lugar. May isa ka shooting incident no ang natabo diri no sa isa ka barangay mga kabistado. So ari no makita nyo sa aton nga live no nga gingkordon na sa nga katapos ang kapulisan no ang ini nga area kung sa diin natabo ang isa ka shooting incident. Ay bla kay ari di ang pamilya no sang natabo. Sir, ano natabo? Ano nang nakuanggi? Oo, ano natabo to? Kailangan mo natin may mga basket daan. Oo, te. Pekin binanggaan at tanda grupo ko kaisa ko Oo. pinungkoy na tanda lagi ka tubo. Oo. Pekin tago pa nanda tong tubo ano ni kung daraan man dato Oo. Sino natiro ni? Sino natiro? Pina ginawa ng hunos tong hangag tong army ko mo to Sino nga army ni? Sino nga army ni? Wag mao sung ngaran ako to. Sa din assign? Pangayaw mo to. Pangayaman. Pinakabilog army ni na. Isang bilog na to. Oo. Ano mo lang. Sino natiruan? Sino nga ngaran niya? Si Greg. Greg? Kaya dason nga bata na si Greg man. Mga ano apelyido? Si Rolik, Atalso lagi. Oo. Bla edad ni sang sang biktima na tiruan? 22 isa tres japi man. 22. 16 para was jumping yan guro. 17. Pinakabilog ang natiruan no? Ang tatlo. Kamusta ang kaimtana sang tatlo? Patay isa. Patay isa, ang duwa critical hindi. Critical pa to. Critical pa to. Critical. Amon man to nga linan nga naglabay kamo gi. At tanda naglabay kay ni plano na mo basket dad mo. Oo. Ay ambalda marigos na kumik. Oo. Ako to binanggaan na tong hangang ng tagiyak balay nga na. Oo, sino ang tagya ka balay nga dya? Si Palomar. Oo, si Palomar, ano ang ginimo ni Palomar? Amo tay. Pangagin na ano pagkatumbong inabuhay mo nampak na katumbong. Mga pira ka bilog, pira ka lupok ang Duduro sir. Duduro di ko ma duro ged. Oo. Gusto mo tong hangang ano ka pulok. Sino ang napatay nga dyan? Sino nga rin? Greg Palomaria. Greg Palomar. Senior. Senior. Palomaria. Palomaria. Ang junior, Pilason man. Tiro man to. Tiro man. Ang isa pagit, sino pagit nga rin? Si Rolik Adalso. Roli Adarso. Ano ni si Roli? Magpinakaisa, magpinamilyam lang. Ano man may mga higigot ano ni ang away ni? Oo, may kaso pa mo, mga away tapos. Oo. Kaya mo tangan dai pa ano daw kami pa pakumbaba do gani nga ro di may tudugangan pa gamo. Okay. Sino? Oo, sino ngaran ta? Charles Parinyo. Charles Parinyo. Okay. No, are kay libuton ta nga kabistado no. Amo ni ang sitwasyon no diri sa area. Makita nyo na imbestigar pa sa katapos ang kapulisan kung sa din nag-transpire ang isaya ka shooting incident no diri mismo sa may amo niyo makita nyo ang puluyan no kordon na sang yellow lane ang ini nga area kung sa din diri natabo no ining insidente sa pagpaniro na pasuni nga isa ka Philippine Army pero pasuli na niya way pa makilalaan no ang ining suspect no. So ari no diri mismo sa may ining nga puluyan no natabo no. So ari pakita tala sa inyo mga kabisado no. Ari chinilas ang sini nga biktima no diri okay. Okay, may balit no. Okay. So, ari mga kabisado, no? May mga kuan pa di oh. May mga bala pa sang ano sir nga bala ni sir oh? 9mm sir. So, ari oh. Nakalupok na ni sir? Wala. Ay kalupok no. Isa pa lang bala no ang nakitaan di sa lugar. So ang balay ni no may bata pa. May gamay pa nga bata no diri sa sulod.
Ya pagali pre may isa pagali pre anong katapusan na number man? Mga pila pa ka bilog sir na kwata sir nga mga bala sir. Na ano pala to na markings pa lang. Na marking pa lang? Nabutangan pala gali ano ka Number? Number. Mm. Totalon pa nakarorog isipon. Oo. Pero mga pila ka arma sir ang nakuan sir na gamit nila. Pila ka bala pa lang na recover. Ara sir oh. Butangin na number. Ara sir. So, no, butangan sang numero 22, no? Numero 22. Kung butang balon, so dumadamog li ang bala. So, amo ni, ging kordon ang area, no? Ang may pila ka mga chinilas nga nagkalabilin, no? Diri sa lugar, no? Mga kabistado, isa ka Kawasaki nga barako ang diri sa sulod kag isa iya ka ano ni nga man click nga motorcycle itom no kag isa iya ka salakyan no nga Montero ang diri sa sulod no sang balay ko sa din amoy ni ang ging pangkordon sang katapos ang kapulisan diri sa area. So damog li sang bala nga naglinapta no diri sa lugar kay man nagahiwat ini sang kapistahan no ang ini nga barangay mga kabistado no kay suno sa aton nga pag-interview dito sa piyak sa suno sa mga pamilya no may mga hinugot-anon no ang ining suspect kag mga biktima pero sir, ano na katuo? Matuod, sir nga may involved kita nga Philippine Army, sir. Ito na, sir. Sa estasyon lang ro sir para manot ang Okay. ginano pa sa investigador na kuno Oo. ang report nila ginako. Nga tipon pa. Sige, Report okay. pa para final gig makuha. Okay. Si Sir Palik. Ano rin, sir? Palik, no? Ano na rangkota, sir? PSSG. PSSG is... Para tingom na lang imla imo report ng ginano kanila. Oo. In charge investigador nato si PSSG Palma. Si Sir Palma, no? Okay. Si Sir, salamat gid sir. So amo niyo, makita ninyo sa live naton mga kabistado, amo ini ang lugar no. Ngaging lontaran sang pangluthang no. Ang mga biktima naton tatlo no. Isa ang kuan gid casualty, ang duwa wala pa tumabalaan kung ano na ang sitwasyon sang sining mga biktima gin-transfer na sa syudad sang Iloilo no gin-transfer na. Okay no ari di ang mga kapulisan no sa station tapos pa ospital. Okay, ari na. Okay. Panunta si Sir Palma sa dugang mga investigasyon sa sining shooting incident. Okay, no? Okay. Lika, paano naton de? Bana mo rito? Ikaw pa nakakita? Ikaw, kita mo matoon? Sige, dali magsaka niya. Saka rin sa patrolya bulan na Sir Palma, anong aton pa? Okay pa, sir? Okay, sir. Sige. Masako gid ang kapulisan no sa sining tion. Damo ang kay makuha ta kuan kung nadakpan gid man ang suspect no. may duwa pa ka ba? Sir, dali sir. Itong duwa ba Ginakuan ang mga saksi no kung sa diin ang nakakita no sang pagtabo no sang panglukhang sang tatlo tanan ka mga biktima isa di ang nabawian sang kabuhi no mga kabisado. So tawagon na nato ng lugar no diri kita mismo sa may
Aglalana Pasig, no. Boundary ni sang Dumaraw kag boundary ni sang Pasig City ang ining lugar, no. Kung sa din tabo ang pagtiniruhay. Dali lang. Ay, Isab lang talaga siya. ha? Oh, pwede na tayo. Hindi, karon lang ay ginakuan pa yung mga ebidensya dyan. Ginakuan pa ka... Oo. Okay, no, kay sinakwanta mga Motor ka lang. okay, no, kay ari mamangkot agi mamangkot kita. Sir, mayong hapon sir, natakpan sir ang suspect ka sir. Ako ka sa ospital sa Bunga. Ang suspect. Mamangkot ka kay sir Digia, no. Si Pialpa man. Okay, no, kay area resubong ang aton mga kapulisan, no, kay kuno tagit ni mga kabisado, no, areo gali na tadi ang kalo, no, mga ebidensya, pira ka pira ka slag sa armas ang aton nga nakita dire, no, mga kabyanan. So amo ni ang puluyan ko sa din no, natabo ang pag tiniruhay, no, naging banggaan ng gid, no, ang biktima kag dito nga may komosyon pa nga natabo antes ang pagpaniro sa tatlo ka biktima naton mga kabistado, no. Subong lagid nga hapon, no, natabo ini nga pagpanglukthang, no, diri mismo sa may barangay Aglalana sa syudad sang Pasig, mga kabistado, no. Ang pamalukutanon naton di nga nakaintra ang isaya ka katapo sang Philippine Army, no, nagpakilala nga Philippine Army pero kuwaon tagid ni ang investigasyon, no, sang aton nga mga kapulisan sa sining nga mga tion gatipon pa lang, no, ginatipon pa ang tanan-tanan nga mga ebidensya, no, kag iban pa. Kami kabayo ulit. So amo to, no, pamilya, no, pamilya sang mga biktima gasakay to sa tricycle, no. Amo ni nga kapistahan sang sininga barangay ang nagluntad ang isa ka shooting incident diri mismo, no, sa barangay kung sa diin nagahiwat sang kapistahan mga kabistado, no. So ang pamilya, no, ato to ang mga witness naging dalato sa may sa syudad sa Pasig, no. So amo ni ari, no, ang ebidensya pagid ang mga kahoy ni nga gingamit, no, sa pag kuan kagina, no, pag rambol, no. Okay, no, kay natipon pa ang mga ebidensya, no, mga kabistado. So amo ni ng mga bala di, no, amo ni ang sitwasyon sa sininga mga tinion, no, ari nagalibot kita subong sa puluyan kun sa diin ini siya ang nagluntad, no, ang pag tiniruhay, no. Damo-damo siguro kinadi ang mga bisita
no sang sining nga balay, no. Ari amo ni ng itsura, no, sang area nga kung sa din nagluntad ang shooting incident, no, mga kapisado. So amo ni, no, linapta ang mga dugo, no, mga dugo diri kung sa din di mismo nag transpire ang pagpangaluthang, no, sa ginahambal nila nga isaya ka Philippine Army, no. Kung butang balon do nagpangayaw lang kuno to sa diri sa lugar kung sa din na mista ni. So ari makita nyo ni ang sa sulod ang kwansang puluyan, no, nga may mga mini sound pa sila diri. So butang balon nga kinalipay gini sila sa pag-celebrar sang pista diri sa may barangay Aglalana, no, sa syudad sang Pasig. Subong lagid nga hapon, no, may mga tagob sang kutsilyo, no, nakita naton diri mga kabisado, galinaptang mga chinilas, galinaptang mga bala, no, nga ging gamit tiro sang ginahambal nga isaya ka soldado, no, diri mismo diri sa may sininga puluyan, no, mga kabyanan makita naton ang mga salakyan kuani sa ebidensya sa kuan siguro niyo dala pa ni kay may mga dugo pa nga kuano nagtapik, no, sa kuan or kay mangkot tapos dugang pamangkot, no. Gwa ginaman kita, no, kagto kita di sa mga tao di nga nakakita sa pag kwansang sining so amo na yung lugar, mga kabisado, makuha nyo, makita nyo, no, katubuhan na de, tapos ang kakahuyan, no, ang lugar sang natabo nga aksidente sa pagpanglutang, no. Ari kay makakuha naman tanaw, mangita naman tatas ang iban pagid nga kwansang aton nga mga tuturan diri sa gwa, no. Ang nay, ano ang kamusta ang kwan? Way ka kakita? Ate ito nabalaan ka, ito sinutunong napatay? Si Greg kuno. Greg ano? Si Greg Palmaria senior to sir. Oh. Ay senior kag junior to mo. Oo. Ang senior ano gid sa kuno. Ano kuno ka matuod nga army kuno ang nagkuan sini? To sir kano sir? Way ka kakita? Di sa tabok may mamangkot ade. Tabok di sa may karsada, no. Matabok kita. Kay damo di mga kwan, imbestigaran ta na mayon no, mga kabistado. Okay, matabok-tabok kita. Tapos ang salakyan, no. Okay, no, matabok kita de, mamangkot kita. Sir, may nga pon? Ano kina ang nakunan nyo ni pag hitabo? Ay, dali di Troy. Dali di amo gito na tuwal tatlo sa dali sakay sa motor kag banggaan dali di dali. Be kay kunon ka para nga Nakabulig dali sa nagtabo. Ay Oo. katubal. Da tatlo sa nagsakay sa motor kag banggaan sa dam. Yan ito. may komisal pag mo ikuan nyo sa kwan kay live kita subong. Oh. Oh, may dugo ka sa gali. Amo di tatlo sa nagsakay sa motor kag banggaan sa dadya sa balay nang. Kinanatabo to Are. Ano ang natabo kagina? Kaga din ka mo nagalin.
Diyan kami alin sa Julia. Oo. Nauli doon kami nga maigma. Oo. Nakita ni Palomar nga gapasulod kami naglagan sa bulay at truck. Oo. Tapos Nanago sa tapos may dala nga tubo. Pag dumarapit to kami kana nagmuno naglagan sa kanamo nga mananoy duko kaw ay bakulo na daad tong sa tunga namo mo nga si Nini bala. Oo. Si Greg, Bakulo na daad. Di naglumpat kami naglagan kami. Oo. Kaya mo to ginpungkoy na da si Nini katong tubo. Oo. Dinaigo. Way sa naigo. Why sa amigo? Way sa naigo tapos nagbalik to ya si Nini tapos nagmunong na ano dang inyo mananga maagi la kami banggatan nyo pa kami. Ano ning kuan nga army? Sinong army ni kilala nyo hindi? taga-tapas. Una na taga-tapas na sir. Ano? Bugto na taga-tapas. Sino Bugto ni Palomar, army. Sino ngalan niya? Sino Wala ngalan? nga mula daw ay kami kilala, tangaran na. Pero sa tapas sa nagapuli. Kapuli. Pero din sa na-assign. Naamula kami kami. Puli na sign. Kung ako naka-duty pada sa ako. Ay civilian sa sir mo. Nakasibilyansa. Civilian sa. Oo. Civilian sa. Pagtapos sa kuan na pila ka linupok ang na Tapo masakpan ay sandalang. Ha? Durong nalinaw po. Durong linupok. Mga pila ka armas. Sa kayo ni Bading Goro. Gindun na nagigulutan na. Di makalupok Goro may lang. Ano? Gindun na nagita na tong bata nga tong nablos ko gindun na nagigulutan na kapusil. Oo. Ang army amo na nagdoon. La ay ko hindi. Oo. Nagapakilala lang army. Oo. Karing daw na aul di bala. Naawol sa. Aul di bala. Laban ka to ya pusil na bas hindi pa tulisig siya do. Ah. Mo na nang mabugla diyan. Oo. Te pagtabo, halik ka mo sa Tiangge, mauli ka mo dad, no? Maigma ka mo. Maigma dad kami. Oo. Kaya mo to magata na kami gamo naman kami nga sala na mo kanimo nga sa pagdaan mo kami diyan. Oo. Nga insakto mapanaw no puli. Oo. May jawa kong ginapungkoy namo nya balay mo pa iman. Ano man may hinikot anon ka mo nga away ya sa barangay. Way na daya matabo. Oo. May rikutan ng Dumarisanda. Oo. Sa Pormero nga babayli kato ka DPI. Oo. Ano si Palomara? Ano si Palomara? Magad ka kapitan. Tita na sang halin sa umpisa ka di disco anay. Duro anang pinangkagis just sa baylihan. Tagatang kagyan na. Isa na ka pangambal tapos Kuan ko bala. Do nag-hyperti sa kubog. Oo. Amo na lang. May nausayan sa dahil. Nausay naman. Nausay dun. Kasi napatawag ba isa na karang lori sa Pasig, may isa na sa pool. May isa na sa pool. nagdumot pala tawag nagdumot. Nagdumot. Amo na nga way sila magsapol sa dito sa may Pase, naging sa police station, no? Sa Pasig ya, Oo. reklamo. Te way sa magkuan. Tong regot anon daw okay dito na Doon nakapan-kapa na. Ang problema siya nagdumot sa mutong nagbalo sa. Te amo ni nga ang lagtiro amo ni ang army. Army magurang na. Magurang sang tungdan Oo. ano. Pila ka bilog ang may armas? Isa lang. Isa lang Magurang niya. Kurang niya. ang magulang niya. Ang isa kutsilyo. Ang kutsilyo may nabuno way. May nabuno ang tatay nila. Amo to yung patay. Patay tatay. Amo tong ang tatay ang senior si nong nito? Si Greg Greg Palomaria. Palomaria. Oo. Pero ni edad ni Greg? Minor de edad, sir. Mga 50. Si Greg. Oo. Di ba tatlo ang kwan? Oo. Ang duwata na tigin tiro pero ang isa tanang imbuno. Amo yang napatay nga kwan. Goy-goy na lagi sa saksaw. Aging yudyod pa sulod? Grasa ko lang sa may balkon sa terrace na no. Kumbaga ging kwangit, ging habog, ging gubat. Pulihan kagi May nagapos na kanagin. Nagapos na kilalaan nyo. Mula na garing ay amula na subid ang may nagapos pero tamo Oo. pa siguro nagapos. Are balik kita sa imo ha. Pag sulod nyo, amo to natabo nga ging Banggatan kami. kaman ko ni Palomar. Pagkatapos paglambat sa inyo, ang natabo
ang army Nagaliwas man nagdalagan sa disagwa kag nagabot ka armas oh, na. oh. Amo to gimpungkan sa ni Palumar nga mana hindi akon daya mana nagnuno pa sa nga akon dia. Oo. Nabalik sa nato sulod. Oo. Amo to nga naggurwa ya pamilya to sa babaw. Oo. Pagkurwa nagdalagan to sa dili mana nagmuno sa kapitan nga mana way kutsala nga mauli ila ko way kutsala amo Oo. ko na. Oo. Kamo to grubay naglinupok doon. Pag linupok, tumba ang duwa. Oo, tumba na yun. Oh, sa inyo nga pagkuan anong sitwasyon ka duwa? Buhi ya duwa ya isa patay gid. Ang igo sang duwa, makunan mo kung din igo da Ari sa busong. sa Busong kagagang likod may likod to. busong, likod, abaga, ano pagit? Mga pila ka si kuan ang si Junior pila ni ang yang igo sa pagkatiro? Apat lang. Apat to. Apat. Hindi tamamanaan kung lapos ang bala kung kuan mo kay lapit mo no? Eh, una na nga tiro, sa likod sa lin mo. Sa likod sa halin. Manok lang magkaga na. Ano man gayninom sila da? Ang inam sila na kalay pag-abin no. Gaynom sila. Ang kumputang balon nga kuan gid sila sa nga ilimnon, no? Ang isa, sino ni ang isa? Isa ka natiruan. Si Rule. Role. Ano Ano ni apelyido ni Role? Ni Aping? ni Payabal. Kadalso. Kadalso. Role Kadalso. Turuli Kadalso, Junior Matuhon. Taga din nasa taga Aglala naman. Magprakaisam lang gali. Ang napatay ita na tiyo. Okay, no. So amo ni agud nga mamanan ta nga amo na nagkahinabo. Pagkatapos ikaw pagtapos ang amo to nga naggrinula na sila din ikaw nagkagto. Dito sa Kakawiyan na basi ko igo kamla ka. Nalagyo na na Nalagyo ko eh kalinupok doon. Nagdalagan ka plagyo? Sa buka na eh. Di pagtapos linupok amo to inagaw ko nga dalaganon tong natumbang ato kay karga sa Nabulit sa dugo. Oo. Pero ang pagkatapos ang pagtiro, ang suspect din Dayon sa sino nagabot ni mga pulis. nag-abot tayo pulis mo ginakot. naging dakop. Ato na to sa kwan sa prisuan. Okay, no? So, sino nga nanta? Sino nga nanta? Boss. Ha? Reggie Lakson. Lakson. No? Amo ni ikaw driver sang motor no? Ano? Nag-ubay sa presidente. Nag-alay-ay lang. Oh. Sino inoy ta? Si Kalbo. Tunga ta na si Nini. Okay. So, amo ni no, tahi ta ang natabo, no? Para nga makonanta ang tagit, no? So, kay arigli balay ni kapitan mo dito. Paronta, no? Ma-interview ta kay Kapa. Base PD pa lang ta maka pamangkot, no? Sa kay okay. Nong? Ano si Kap? Pwede ta ka interview ka na? Ha? Mangkuton tapi kung ano nakita ya? Pwede ta ka sulod Kasi kung bawal la, kay importante makalisensya ta. Oo, no? Mamangkot ade. Ari si Kap ikunon ta siya, no? Sulod kita de sa balay ni kapitan, no? Mayong hapon, ano si Kap? Okay, no? Ari kita. Mangkot kita Kap kung ano giba ang kuan, ang nagklatabo, no? Pungko to de. Oo. Kap, mayong hapon, kapitan ano gani? Kapitan Raimundo Gonzales. Raimundo Gonzales, no? Kap, ano gid man ang natabo ka ginao? Ano ang ginhalinan now?
hindi ko makuha kung ano oras to ya, pero Oo. pag ulit dudurog sita ko din mo, sa Oo. isa. Oo. Nakibot lang ko nga nagdalagan tao pasulod sa kita. Oo. Nga may mga tao kuno nga duro nga may mga barakol. Oo. Di pagwa ko nakita ko gadto dito sa sa bata ko sa Piakbalay ha. Ginagawa na to, ginapurdon na pala. Oo. Ginapalibutan. Mm. Berwanan ko kapatunga, daw hindi dukid may kadurong na damo kung madupahan ko duwa, may sobra May malusot pa? Puro, uroy nagalibot. Nakibot na ko nga doon may naglagpok blaw. Oo. Kita ko magad ko itong pilak doon ay naluksan kikilig sa kagampak ko niya. May pilasa? Di ko sa danga inanot na kuhan kakahoy. Oo. Oo. Tapos nagpurkutay doon. Oo. Oo. May nabatian ako nga lupok at Oo. anam ka mga pulis ko daw. Timing nga nag-abot may mga pulis nga kuan mo. Oo. Nga mamista man kanakon. Oo. Kumo to nga suno sa iban kuan to may mga tiniro kuno kag may ginuno sa nagkuan natin ako. Oo. Ang natiruan na kilala mo ni Kap, ang nabunan kag natiruan. Hindi ko lang masiguro kung sino manan mo ginsapar madayon ko kung mga pulis di pasudlo na manakap sulod lang timo hindi lang tamo mag-entra. Tinagsulod ako way ko tidiyado kung sino ya nabunan, kung sino ginban kung may natiruan way ko tidiya. Ano kuno na matuod Kap nga may isa ka Philippine Army kita nga amo ni siya ang nangamot sa pagpaniro. Amo day magurang na. Magurang kadang ginlampusan. Sino ngaran kang army? Ano awol siya o kun sa serbisyo pa? Namista sa nadi. Pinas la ka bilog nga namista nga army. Isa man lang sa. Ti sino ning ngalan sang Philippine Army ni Kap? Botay daw si Nono kadaya hayo na. Nono. Oo, Nono. Anong pledo niya? Palumar man? Palumar man yun. Nono Palumar. Oo. Pero sa din nga assign ining Army Kap? Sa Mindan. Hamindan, Kapis. So, nagkagto sa de, namista. Namista. Oo. Pero may armas nga dala, no? Posible ko ay. Oo. Depende na sa... Kay milupok mo, no? Oo. Sa imo nga pagkakuan ka, paano na ang dalagan sa investigasyon sa kapulisan diri sa imo nga barangay nga natabo ang aksidente? May ging kuan ang pulis imo? May ging haboy na nga mensahe kung ano ang ilang nga investigasyon? While pa sa subong kay Maloka, ginabinsigad na kano to hindi magkukagwa kay sila mala, hindi lang timukap magwa na may kaya why good way ato kung ano tong resulta ka investigasyon. Oo. So ikaw bullet ka man sang dugo? Oo na kuan gani ko na napilasan ka man? Napilasan pa ko, naboy ko bato diyo. Pero nakilalaan mo kung sino nagaboy ka bato si mo? Hindi. Kay Karaka kay man no, Karaka ka nang dano. Hindi nga yan nagaboy. Pamilya ko siyempre tuyag ito sa grupo eh. Te ano kuno nga sunod dito sa Piak nga ako nga pag pamangkot nga nagasakay ining tatlo ka biktima sa motor. Mapasulod sila. Teka din sila. Pasulod? Oo, pasulod. Tapos sunod sa ila kuno nga si si Palumar. Siya kuno nag lambat kag naghanot kuno sang tubo. Anong na matuod ka? Mananmot ti sino na iko paghanot? Oo. Oo, dahil kung may mga problema nga amo dada. Di dati natunan ako bilang tatay, ito tanawon ko kung ano ya sulta. Hindi nga desisyonan da kagatunan di kaga sulungon kami. Oo. So butang ko pa abi, pero hindi ko masiguro nan mo dang ang magay ko tanaw data record sa barangay ko. Kaya mo ko di. Okay, suno kuno sa pamangkot kumanto sa sagwa no sa mga kwan. Amo na gani nga kuwaon ko man imo bahin, nakuha ko man bahin nila. Suno kuno sila nga do may hilikot anon kuno ni ano ni sang pag kambasing ni kuno may natabo kuno nga pag binaisay sa sulod sang baylihan.
kundi buhay dumato abi ko gani way doon manamuti bisan nga pagkatabo ka to nga sa diin no kinsa nanaway man lang ko nga magadyo dadyan anda mo pero way ko man ginapabot kag hindi gali manami para kananda ay tuya ma kung muna ko uli ka lang timuga hindi to timo maginta di man amo abi bratay do ini makakatubos ini manaway hey tatay ko man ikaw mo di po ka pinauli ko binangga ata dyan no pagtapakong lalipong na kwasa pinulihan man da sige Kap ay sabta ni Kap no may tawag si Kap lang sino sir? Sir. Sir. Thank you, sir. Ano to, sir? Hello, sir? Hello, sir? Oo. May mabla na nga wet nakakita ay siyempre may mga bisita masama. Oo. Sa balay ko sir? Oo, hindi kita malipod nga. Siyempre, kung may tulay ka nakabot, may mga kumusyo niya hindi ko ay matos na kanaan, may sa nakakita. So, arin, may gina-istorya si Kap, basi kung kuwan sa katapos sa kapulisan, no? Sino? Si Nay Ronald? Kabistado. So, exclusive, no? Ari ko way ko kamaan, sir, way ko kagwa. Hindi ka ni kagwa nung ambal mo kayo. Oo. Okay, police na tawag. Oo. Kung mato ka din, mari ka di, sir. Mga kabisado. So, amo ni. Sige, sir. Sige pag-isorya ni Kap, no? Sa katapos sa sige. Sige. Okay. Nato Kap, ang investigador ta. Investigador ta tong tawag si mo. Si Lieutenant Panes ang daw si Kwan man sa. Oo. Siya ang nag-pandi. Diya sa nagali. Okay. Ari ka po. May nakita ko tong mga dugo na dito gid sa may tiris-tiris ang balay, no? Tapos dito masasulod, do nagalinap ka to ang mga basiyo sang armas lutang. Ang armas sa Kap na recover. Hindi ko lang masiguro, sir. Hindi ako sa balay. Sige. Sige. No. Sige. Ang kuan ni Kap, ang armas sa Kap na recover ni sang kapulisan or ging turnover sang ging surrender sang sining army. Siguro sir lang daw kaling yung ulo ko. Siguro yung sakto madang na ambal ko kanimo. Kung nambal mo ay
way ko ti diay daw tulad daw kalain kit makyat ko. Sige, okay. Oo. Oo. Tindihan mo lang ko sir. Ayos way kit problema kap. At least nakuha ko man ang bahin nimo bilang amay sa nga barangay Aglalana, no? At least way kitabla kunon mga isipon sa nga iban nga pumuluyo mo dire nga way kasing ginadampigan, no? No? Ang mga biktima ni kap kilala mo ni kung sino ang mga ngalan nila. Ang pumuluyo mo man eh. Way ko gani makita manan mo ya kun may janjin man niya kwan manan mo nag kwan do mo nagpatay mo. Kasi pag amo abito sinapar ko ka timing gid nga daw may mga tropa mabla ko nga magbisita Oo. Siyempre amay ka sa barangay so damo gyud kini bisita nga ginapaabot. So ano ang imo nga desisyon sa subong kay gahiwat kamo sa kapistahan? Ano may binayli ka karon nga paghiwaton o wala? Sa inisyal nga komisyon nanawag to ya chairman sa peace order ko nga kagawad. Oo. Wala to namon niya as per advice ni kamo niya mayor kung nituloy namon niya kasadyahan. Ang kasadyahan. Okay. So base bla ko kuha naman natong kasadyahan kag ang pamilya balanta hindi na malikawan nga galain pagid na ang ila mga buot, no? Palayo tala nga ang wala labot hindi lang mabalusan sang pamilya nga napatyan. So tatlo gali ni kap ang biktima, no? Isa ang patay. So sige kap, salamat ya Kapitan Raimundo Gonzales. Okay. Kap, salamat gid. Okay, sir. Oo.